Daut kjliene Mäakje kjeem von de School no Hus un aum Meddachsdesch wull de Ma dan weeten: "Un, waut hab jie vondoag enne School jelieet?" Soo väle dan daut aum Desch derchräden un tohorchen. Daut es fein, wan de Kjinja kjennen daut utdrekjen, eemol waut jewast es. Un dan dit kjliene Mäakje sajcht: "Vondoag hab wie jelieet, daut daut Hoat vea Aufdeelungen haft. Daut es vea Stufkjes haft. Un dien Hoat?" "Mien haft fief," sajcht daut kjliene Mäakje. "Ah jo, waut sent fief?" De Liera haud erkjläat, aulsoo, soo aus een Hoat funktioniet, un de kjliene Kjinja, dee noch, daut seenen noch, waut see feelen, met dee feelen nich soo väl, waut daut physische es. "Mien haft fief Aufdeelungen. Haft een fa die, een fa Papa, een fa mienen Brooda, een fa Gott un een fa dän Hunt. Dee fief Aufdeelungen haft mien Hoat. Aulsoo fa dän aula hab ekj dan Rum. Fief Stowen, fief Aufdeelungen mien Hoat. Een Deel es fa Gott un fa dän Hunt uk noch." Soo, Kjinja kjennen soo ierlich sennen un de Sachen utdrekjen, soo aus see de Welt seenen. Aus Groote sell wie emma wada uk lieren von de Kjinja. De groote Froag es, jeft daut fa die een Stufkje fa Gott? Ekj meen, nu nich em Hus bloos, sonda en dien Hoat, en dien Läwen. Es dee een Deel von waut? Eenje sent soo bosich aules, dee motten soo väl fa Gott doonen, ooda fa dän Näakjsten, fa de Jesellschoft, fa de Jelt, fa dit un daut. Dän blift nich eens een Stufkje noch fa Gott. Soo, hia kjemt daut Bloot nu nenjepompt, hia es daut eene Tiet bennen, hia jeit daut wieda un daut woat derch Gott jepompt, daut woat derch Gott gonen, de Sachen. Rum han, Tiet han fa am. Foaken denkjst du veleicht, ekj well noch mol een bät lenja bäden, soo, oba woo kaun ekj daut doonen? Waut, wan mie nuscht mea biefelt to sajen? Nä, to sajen. Daut Bäden, daut kaun maun lieren to sajen. Oba daut jeit nich bloos om, woo väl du räden deist biem Bäden, sonda tohorchen. Un een kjlienet Kjint, wie sellen aus de kjliene Kjinja woaren. Een kjlienet Kjint opp de Schoot brukt nich waut sajen, daut de Ma ooda Pa met dän well toop sennen. Kaun eene haulwe Stund, ooda eene Stund ooda lenja, waut emma, en de Oarms hoolen, bloos daut de Haunt un dise een Kontakt han. Kaust die daut väastalen, en de Oarms von Gott sennen, wan die uk mol nuscht biefelt toom sajen? To bäden. Waut sajchst du? Nuscht. Ekj leet am räden, ooda wie wieren bloos toop soo. Aulsoo Gott well die tohorchen, oba dee well uk tohorcht sennen. Oba met een soo, fa die es daut nich bloos daut, waut du deist, sonda daut, waut du best. Wan du een Kjint Gottes best, dan best du fa däm soo wichtich, daut du kaust soo wan et mol opp de Schoot setten. De Bibel sajcht ons en Matäus Kapitel 18, 3: "Wan jie nich omkjieren, soo woaren aus de Kjinja, dan woa jie nich em Rikj Gottes nenkomen, em Himmelrikj nenkomen." Onen soo woaren aus de Kjinja, waut bediet daut? Een kjintlichen Gloowen, een kjintlichet Vetruen, onen kjindisch sikj to benämen. Een kjintlichen Gloowen, daut bediet en däm Bereich, daut du kaust de Welt eemol wada aus een Kjint seenen. Nich bloos aules met Sorjen un aules met komplizierte Sachen. Een Kjint kaun eefach doa sennen, daut es nich bloos, waut woa ekj Mama sajen, waut woa ekj Papa sajen. Eefach doa sennen. Komm mol bie Papa opp de Schoot setten. Ekj kom bie Mama opp de Schoot setten. Ekj kom no Gott. Ekj kaun daut nich aules utdrekjen, wiels ekj daut nich jelieet hab. Ekj well daut noch wieda lieren. Oba noch kaun ekj nich aules utdrekjen, wiels ekj fresch sie em Gloowen ooda waut. Ooda en däm Bereich von bäden. Wan mie mol Wuat kjemt, dan saj ekj. Wan nich, dan sie ekj uk nich unja Druck. Ekj sie eefach, dise Tiet well ekj met Gott vebrinjen. Jeft et bie die een Zemma, jeft et bie die eene Stow fa Gott? Jeft et die een Rum fa Gott? Ooda hast du däm aufjeschalt, daut woat veleicht, na jo, veleicht gaunz kjlien doa hinjen enne Akj, un soo haft een Aufstellraum, doa kaun et, wan et kompliziert woat. Eenje haben eene Stow fa Gott mau em Krankenhus. Wan dee em Bad aunjebungen sent, soo, nu hab ekj Tiet, nu well wie räden. Deswäajen lat Gott met ons too, wiels dee aundasch dee niemols nich een Verhältnis met Gott kjricht. Dee brucken, eenje brucken mau een Aunfaul haben, toom met Gott räden. Aundasch hab ekj nich Tiet, ekj hab et too drock toom met Gott. Met Gott woa wie em Himmel räden, ooda em Krankenhus. Oba aundasch, soo, daut pausst doa nich nenn. Ekj mott von tiedich bat lot, wiels ekj nich jleew, daut Gott eent waut extra fa mie mott doonen, ekj mott aules doonen. Un dee kaun doa sitten, wachten, bat ekj aules fa däm jedonen hab. Ooda sajen, okay, ekj sie een Mensch, von Gott jeleeft, un ekj kaun dicht bie am sennen, uk dan, wan et nich aules funktioniert un ekj nich aules uträden mucht. Muchst du wieda dit Verhältnis met Gott haben, soo daut hee kaun veharlicht woaren. Un daut hee kaun wieda eefach daut jeneeten met die dise Tiet un du daut met am. Woo es daut bie die? Dise Tiet met Gott. Eefach hansaten, eefach met am een Moment haben un sajen, ekj well wieda bie Gott sennen. Ekj well mien Verhältnis met am vebätren, uk dan, wan ekj mol nich weet, miene Jefeelen uttodrekjen.